Karbi Riso Nimso Rong Aje Sertalin asengkan mesen pen katalon ponji aphan tirikam atum Sub Committee keseng pon. Rongkhang havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon ponji adim Karbi Longri Abirta pherangke pen kahumri dam. Sot Recho along ihum ahem me kecho hokvai cheplangdet. Outer Borbil Outpost keparlo angkang along ihum ahem konglong inut animarli aphan kapatong ajok apran kedam. Karbi Anglong District Congress Committee LAC Vice Tour amei kapaman pon. Langlokso Inghan Phuli arat Howraghat PGR VGR alongle kahumri dam. Aphrangsi birta kelang rat do-an aphan kardom pajirlo kardom, non birta thanji abang Sami Ujang Terangpi, non arju-ik tha birta angton pen. Karbi Riso Nimso Rong Aje ingdeng phokep Sertalin asengkan alir alon lapen mesen pen katalon kapachun pon thekji aphan tirikam atum pen Phre niphai krepho arni Langkung Habe Memorial Town Hall along ingdeng phokep Karbi Riso Nimso Rong Aje Sub Committee keseng pon. Ingdeng phokep Karbi Riso Nimso Rong Aje Sub Committee keseng pon along tirikam amei ameiphu MLA Bidya Sing Engleng, chunbang EM Richard Tokbi, KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang, EMs MAC, Karbi Jutang Asong ameiphu Chandra Sing Kro, chunbang Bidya Sing Rongpi, lapen jutang kachinghon arat atum chetongdunsi Sub Committee keseng pon mesen pen pachun pon. Bangso along ingdeng phokep Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon ponji aphan Sub Committee keseng pon amei along rat atum nangkachetongdun kijumhek angthek Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon pon along kacherap kachetodun kang-arveng ason mandetlo pusi CEM Doctor Tuliram Ronghang pen ningje pon. Keseng arni, halaso ta pangdak ponlo, KCS tiripi ameiphu Chandra Sing Kro akai pangdak ponlo. Pini kachetong an abang ke lake reception committee along ta amember. Lapen anparta pangdak ponthulo, non niphai krepho arni abangke sub committee seng-ikpo. Lasi laso sub committee along kadokave ta nangchetong le-detji pu alangli kachiningri chok laso ahut. Seta pini theklonglo 50% amni ta doma ave mada. Neli chini ateng 50% ta avedeji. Halaso. Lasi komat aphan sai angdeng cheklemkle pinpo abangke lake neli pudamji ke Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon along ningkan phokep Sertalin katalon along anyap klong pen le kekroi kali pusi neli bai ta langsung chini pachini ingtung. Lasi neli ta kedo atum aphan neli abangke arpu jongsi theklong pulote akam ta cheklem nangji. Riso Rong Aje Sertalin aningkan pining ke nangtum chinilo kadokave ta. Lasi laso Sertalin aningkan katalonji aphansi pini tirikam amei kangni chenglo sub committee atum pen. Lasi pini arpu chipeklo, lasi kosonsi kapachun pon thekji ma, kosonsi mesen pen arong bohong kipi pon thekji ma, lapen ke laso sub committee atum ta arpu kipilo lapen arpu kedeng. Lasi mo non kevangthuji niphai 5 arni November chiklo ako sub committee atum pen lapen ke reception committee atum, tirikam amei atum pen latum pangrumpet pen lapen tiripi amei ingni thupo, ladak amatsi ingni thupo, lapen ke tentative budget a sub committee tin ko-an an ma isi a budget doji, allocation budget, laso aputhak krungsai amei ako dak ingni thupo. Akaprek asai angdeng kali, la hini asai angdeng si pini chingvai chot. Acha, sir, tangte la Golden Jubilee ahut world record. Ya. Oh, laso aputhak kachingvai ponpo. Laso aputhak nelitum ta lake chingvai ponbomlo, asai angdeng klem ponbomlo. Karbi Anglong angkang prekjam MAC constituency along ta ingdeng thomkep ra isi Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje alir alon pen katalon ponji aphan chesik chedang ponbomlo. Lasonsi Nijang Karbi Anglong Rongkhang ahavar along ta ingdeng thomkep ra isi Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje mesen pen katalon ponji aphan chesik chedang ponbomlo. Laso kachesik kachedang along ko-ansi ketanglo ma pu klardak pen kachiniji aphan nelitum apherangke. Introduction nangchipi-ik lang, neli men ke Greatson Timung, neli Karbi Rongkhang a constituency arlo pensi Karbi Longri Abirta along a channel along apherangke si neli klemdunbom. Non neli karjap lake dak Rongkhang havar amei atum non kevangji ingdeng 31 Karbi havar amei, Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon ponji aklam alongsi dolo, lake Rongkhang constituency arlo dak Hanlokrok alongri arlosi do, lake dak Hanlokrok Phu Longchap Sarpo aklam alongsi non nelitum dolo. Lasi non nelitum dak nangkahumri, kopi athisi nangkahumri nangkok ma pudam pulote non dak non kevangji ingdeng 31 Karbi havar Karbi Riso Nimso Arong Aje katalon ponji adim aklong ko-ansi dak meiphu atum pen kachisi kachedang pon ma, la nelitum kachini ponji aphan lapen Karbi Anglong arat atum aphan kapaklang ponji, laso aphansi nelitum dak nanghumri-iklo. Tangte nelitum ethe thini vet sitame meiphu atum pen chingki chethan pon-ik sinang. Non neli meiphu along nangle-iklo, ante ethe thini vet sita meiphu aphan nelitum chingki chethan pon sinang lapen Karbi Anglong arat aphan ko-ansi Rongkhang ahavar along non ingdeng 31 havar Karbi Riso Nimso Arong Aje katalon pon ko-ansi kachisi kachedang tang ma lapen labang nelitum nang karju pon aphan chini pon sinang. Tangte aphrangsi nangli men nangchethan-ik tha, nangli pen nangli arpu nangchethan-ik det tha. Neli men lake Rondhiram Kro, lapen neli arpu abangke dak neli Rongkhang KJA havar amei along ameiphu lo, lapen nelitum non dak chesik chedang bomlo, kadokave eson sonni kepleng plechot dolang, lahai hui asai nelitum non kapachun ponji aphan chesik chedang chingki chingvai pon bomlo, Tirikam amei atum pen. Lasi nanglitum nangkahumri abangke mesen alam lo, non kadokave dak nelitum hemtun tongho, la kadokave jamali athon kesom adim, lapen lama kesom kapangyar adim, lahai hui kadokave abang nelitum kimrang pon bomlo. Lapen ethe alam nangliphan nelitum nang-arju ingtung lapen rat aphan nelitum pachini ingtung. Alongtin festival along sitame festival pu nangkok Riso Nimso Rong Aje along. Alongtin sitame kopi apotsi jamali athon abangke bipon nangkok, la labang nangli nangthan pidun-ikji ma? Jambili athon. Jambili athon lake ilitum Karbi atum kenangsot karhi, karje karhi along, chomangkan alongsi bipon. Ya sitame ilitum labangso along kebipon nangkok alam abang ke lalo, ilitum isi alir alon. Lapen kadokave alir alon pudet ta kalilo, ilitum ladak rong ketong ahut. Ilitum rong ketong pulo tangte ilitum lake aron ateng ilitum dak kosonlo puji ho, ilitum chomangkan ahut. Halaso ahut pen sitame ladak ilitum rong ketong, armung chejeng, labangso along sitame ilitum labangso jambili athon abang ilitum kenangsot ahormu do, sitame hadak nelitum ason ason do nangkoklo, sitame ilitum non laso along sitame non ove kethurmi atum aphan jambili athon kopi ma koson ma labangso aputhak ilitum ladak alanglitum aphan bipi pon pen alangtum theklongpo, le jambili athon kopi koson arje ma, kosonsi ladak adim along kopi avo si kapardon ma, laso aputhak ba alanglitum thekpon long pen dak mo arnisi chihut chiput kadokave alanglitum dak arleng esar atum doji, lapen habe pinpo atum, lapen rong asar rup asar atum do pen alanglitum dak labangso ajambili athon kopisi kesom nangkok, kopipi avo lapen kosonsi kesoilo, komatsi kechengsi lo kebi, laso aputhak abang dak nelitum la ilitum la Karbi Kurpho ahemtun mate ahemtunpi alongsi kadokave labangso alam aputhak alanglitum dopo, latum alanglitum than-onpo laso aputhak abangke. Lapen ethe alam nang-arju ingtung lang nelitum, lapen Karbi Anglong arat aphan than ingtung lang, mane Rongkhang ahavar atum hala havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon pen ningkan phli lo pusi arjulong, lapen ningkan phli katalon sitame nelitum nangthekdun long ateng pulote adim abang lalvasi theklong. Pu non pudam chethan nam sinang, non Bothalangso along abangke aningkan abang tame longvet adim si bivet. Non nanglitum dak Rongkhang havar amei atum pen abangke non kevangji aningkan abangke longvet adim kebi pon thipji aphan nanglitum son kachesik pon do ma? Kalang, nelitum chesik chedang ponlo, lapen nelitum alongtin kopi apotsi katerek nangkok ma, non ako abangke nelitum la longle abang nelitum, mane ahokpet abang nelitum labangso havar Karbi Riso Nimso Rong Aje alongle abang nelitum kelong athai avedet lang amatsi alongtin terek voi nangkoklo, lapen kedamtang nelitum Langchingbar alongsi bilo, hadak ningkan 2020 ahutsi haladak talon ponlo, labangso ahut talon pondet aphi nelitum vangthulo, aro hadak ningkan 2021 ta hadaksi talon ponlo, lapen 22 aningkan abang nelitum dak Duluni alongsi talon ponlo, non 23 abang nelitum dak Hanlokrok Phu Longchap Sarpo aklam alongsi nelitum talon ponlo. Lasi nelitum katerek nangvoi alam abang lapulo, adim aklong abang nelitum kadokave adim along sitame, kadokave la Terang along kedo. Terang atum along aphan kapachetang asonsi nelitum vi nangkoklo. Mane la adim aklong abang nelitum kithirthedet ajok. Lasi nelitum adim aklong kithirji aphan pusitame nelitum la dak nelitum local MAC mate dak MP sir aphan nelitum chingki chethanlo, longle abang nelitum aphan chiri pharo isi Chekso Anglong alongsi nelitum aphan allotment nangpi pi-etlo, lasi nelitum hala IM aphanta labangso a-file abang alanglitum along ta lelo, lasi laso pen nelitum non lake vangji ningkan 2024 labangso angbong along abang nelitum labangso alongle allotment abang chokpo pusi nelitum aphan ladak local MAC Longbirson Bey ahing pen nelitum aphan nangthan nangpachinipon. Kijutsi ethe alam nang-arju kangtung lapen rat aphan paklang tung la nanglitum aningkanvang la Karbi Riso Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon pon, ko-an ali la alon piponlo nanglitum seta pining abang ko-ansi nanglitum kachesik pon lapen ali la alon kipi pon abang ko-an la nanglitum mane kematha pon ke? Kamatha pon abang ke angkang thepik, bonta dihin aputhak pen abang asapso nelitum katora do, athema pining abang la kedamtang ason kali, nelitum la choran mate kecho apharman aphanta sang ta nelitum chenam nangkok tahai, athe nelitum ladak quintal 15, quintal 16 asang ke damjui. Lasi laso asang kachohangji aphan sitame nelitum la non LAMPS along sitame asapso mane alanglitum alongsi nelitum aphrang ke nangrapdunpo nelitum joike titi. Lasi lapen ta nelitum akesunglo, lapen dihin aputhak sitame ladak nelitum a-constituency along ke MAC anat EM ave, lasi ladak pen ta nelitum asapso katikuk mane asapso katora dolo, lasi non an sitame nelitum la apor tebok he sitame ladak abang ta non an ta lason abangsi do nangkoklo. Sitame un an ke alangli nelitum aphan nangchechaklo, nangbor-idunpo lapen nangpalepo, tangka poisa ta kadokave kekim kerangji aphan nanglitum hala kekim kerang amonit aphan pura papakim paparang-oi pusi nelitum aphan alangli MAC sir ta nelitum aphan arpu nangpiponlo lapen nangthanponlo. Bokajan Police Station aparlo Sot Recho arong amekar Bholeswar Bora hem porphai 11 ra minute 30 apor milong hem me kecho hokvai cheplangdet. Hem me kecho theklongsi tebok terai arat atum pen me kepamepdunji aphan bor-ilo. Bonta hem me kecho ahir kangtang rak ajok pajokdun un-edetlo. Fire Brigade atum aphan ta birta pilo. Bonta Fire Brigade atum keledun apor ahut anke me kecho hokvai cheplangdetlo. Bonta kaprek ahem along me kepacheteranredetji aphan ke me pamepponlo. Laso ahem me kechopon along phule phukok pen chenglok angton anta me choponlaplo. Laso ahem me kechopon along lakh 3 sosi akhei adak me chopondetlo. Lapen current short circuit pensi hem me kecholonglok tahai pusi ahemphu atum pen pachinipon. Laso ahem me kechopon along monit atum areng ahu keso abang avelang. MP keliklang atebokbom ajoksi Karbi Anglong along kedo prekjam rat chari atum pen amethang a-candidate aphan kachepahaiponji aphan dode sangse sai kacheklem atomon japbomlo. Lasonsi kedamtang Phre niphai 14 arni Phuloni Congress Committee amethang asaihem along Congress atum keklem kedam atum chethan chimum amei pamanpon. Non kevangji MP kelik ahut ke-ongdung avote pen Congress pen karjapdun aphan koson pensi kachepahaipon thekjima pusi labangso amei along chethan chimumpon. Laso amei along Phuloni pen kedamtang MAC kelik ahut Congress pen karjapdun Dorsing Singnar, KADCC pen EM abarim Asuk Teron, Sanjib Teron lapen Congress along klembangphi atum chetongdun. Labangso amei along kaprek asongjapi atum chepa-okdun. Phuloni pen Sarhon Ingti, Karbi Longri Abirta. Oh, pini nelitum abostu abang District Congress Committee pen itum isi tour program isi fixture isi do. Lasi kechengsi lo, pini nelitum Howraghat pen dak Phuloni. Lasi nelitum pini organization abang, ja nelitum Mondol Congress do, Mohila Congress do, Youth Congress do, PCC ko-an tang matang tema. Pen nelitum sorkar avedet pen, nelitum Congress atum ko-an dolang ma ave ma. Halaso nelitum isi kachelang damlo, review isi chikuri damlo. Lasi laso ateng langlo pulote nangtum non nang theklonglo. Pini amat ta BJP pen nangjoin dun banghini bangthom do pini amat ta. Lapen pini nangjoin dunji atum dopik apotlo sitame tongsekot pini program laso schedule ke-en amat pini abang nangjoin dun abang komrelo. Lasi pini nelitum thekdamlong Phuloni homosti no, Howraghat homosti no. Non ateng pulote Phuloni homosti abang Congress ingtangpiklang, Congress dopiklang. Lasi mo aphrang abangji abangke Congress ke haidetji alam masi ave. Congress ke haiji angring. Lasi ahokpet alam pudamlo pulote ladak abangke aphrang ex EM lo, Congress EM Hemari Teron adinsi ko-an ma development kam klemlo. Athe neli mate chini, neli mate abang mang ladak. Dak market shed punoi, abang kaprek prek ahem tame alangli adinsi keklem. Abang la soil conservation office mate Congress adinsi keklem. Ta non BJP asorkar dak, daksi EM dolo, MLA dolo, ta pini arni dak development pu abang thekdam long komre lang. Te lahai alam abang rat atum chini pame. Bokolia Police Station aparlo Tilku Bosti arong amekar Ranu Dorjee achor Renuka Dorjee arta ningkan 40 kedamtang Phre niphai 14 arni BJP atum pen Langpher constituency Bahani Adorsho Pathu Aklam along Unity, Victory lapen Prosperity Rally along kachetongdun. Laso rally jutdet pen hem anat kachedambom ahut aphu karting asapso kedokok ajok lapuson ahut tempo pen suntuksi tovar anat kedambom ahut anung anat pen ihum ahem konglong ahiring tangrak pen kapatong ajok karlitang Renuka Dorjee apran damjuilo. Kangtingkuk ajok labangso ahem konglong aphan majok ta pangthekdun tong thekthedetlo. Kithitang abang arpum raikom saike atum chepari dengpongsi Phre niphai 15 arni DMCH along postmortem aphan sai dengponlo. Birta keripdunbom ahut anke raikom saike atum pen kapatongvek ahem konglong aphan pangthekpon thekthelang. भूल के उधर चला गया। तिलकु बस्ती। हाँ। तो वहाँ तो वो सुबह आए थे? हाँ, सुबह आए थे मीटिंग के गाड़ी में। हाँ। आपका बीबी का नाम क्या है? रेणुका दर्जी। कितना साल होगा उनका? 40। वो नेपाली को? हाँ। नेपाली ना? नेपाली। तो जाने का तिनाली, तिनाली बोला है, वो सोचा है हम लोग का वो तिनाली बोल के वो हावड़ा घाट चला गया। हाँ। हावड़ा घाट तिनाली। तो उसके बाद हावड़ा घाट तिनाली में उतर गया। हाँ। उतरने के बाद तो उसका माथा तो चक्कर लग गया होगा। हाँ। हम तो कौन जगह पर आ गया। तो इसे उतर के वो सीधा उधर ही चला गया नौगांव रोड में। अच्छा, उधर जा रहे थे? हाँ, उधर जा रहे थे। हाँ। तो वो लड़का ने फ़ोन किया। पता चला? वो ऐसे चल रहा था, पीछे से मैंने गाड़ी से मार दिया, ये तो पूरा टूट गया। पूरा ये हाथ सब पूरा टूट गया। आप लोग कुछ देखे क्या, ट्रक, बस? कुछ नहीं देखे हम लोग। उस जगह पर मतलब कोई बस्ती भी नहीं था, घर भी नहीं था, इसीलिए वो फरार हो गया। Korkanthi MAC constituency keparlo Langlokso Inghan Phule ahavar along Sainik School kebiji pu pen rat atum angbong kachetonte pen penang an alam klangbomlo. APHLC Inghan Phule arat atum Phre niphai 15 arni Howraghat PGR VGR along an kahumri dam. Bangso along Sainik School kimji pulote PGR VGR along le thepiklang. Lasi Langlokso Inghan Phule ahavar ke Karbi arat atum hako pen kachibuche adim penang. Laso anglong pensi thenglo han anta cho-enbomsi rengbomlo. Lasi laso anglong pripredet asonte mesenji pusi APHLC Inghan Phule atum pen ningjepon rengti. Kipi re ipe dorkar dolang, lahai khali longle ke dak bimi. Non itum theklonglo, alongle ta thetan ahok dak bimi, bi-un, lapente lahai bilote ilitum angbong ta angbonglo, hari phini peta dak ajak laso school ta le toidun un atum ta dak toidun unlo. Non laso alongle thepik nelitum ke aphrang ke karjulong chot si koson ma pusi nelitum nanglanglo. Te hadak Inghan Phule along ba nelitum Langlokso alongle ke asaver phi phu nangrai kangchom alongle melo si nelitum eso isu aphanlo pusi hadak ke ning chethelo pusi hadak ke bibi das ake melo dak si vangse ke melo pusi neli kachinilo. Lasi nangtum aphan non nangthanlo ba theklonglo, la Howraghat along nelitum PGR VGR alongle theklonglo, thepik angya. Si ladak chainong chelong pangreng adim pusitame Karbi atum achainong chelong theklongle pin. Si sob bang achainong se bang chelong se jo pini arni theklong ke. Apotsi lahai khali kebi lahai bang aphan pete la methang dorkar bostu dak bikok si akemeji pusi nelitum ke nangtum aphan nangchoningrilo pen vanvek noi ladak le pusi ning chethelo. Kardom. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.